Mo hangkai tabuk sini bai awang khanyan bagai iko sini ri tongo tabuk mono sini ri paya konoi tui rok ruoi bono kisa sapiknai sapikya konkai yango hangke thok kutung khai toni ri kha hangka thogono awang sennai tam thok ga joro ta bung fununga no mo thok no bung hangka forjun bai khanya hini nayu ta repsi bai hangka awang rago hinoi hangke tabuk mo ma sapiknai mono tui riwo hangke botak sapik hangke awang khaimano ang funungnai do kisa nai tongdi tabuk hangke mono kaham ke sapiki tongo sini rok rijak hangke sini rok rui paya kon kaham ke sapik tongo ta hangke mono sapik paya kono yango hangke thok bahai kakha hangke thok to sai to ka iko hangke tabuk mono awan riuya kono munka hangke to tukui musuya kono buma bufano khulumoi awan rok sa sinaita mai rok sa sinaita hangke yang ani besake bini toy bai putula nailai tong cartoon nailai tong mobile hangke yang hangke angke video sak tong ta ma awang khaimano nai nyai hangke tabu hangke bo tabu hangke riri no saimia na tui dere na nai saimia tui ne tikisa sigriwane kisa karak nong khuna hangke kisa tiari khaini ungano tabu toro bisi tui nanglak hangke iko tabu te sapik tong kaham ke rak tong khum hangke bati kisa tui riwini sapik tong kota iko 너 셀시링크 셀 부풀은 되게 세디 히마 세디 안그 셀만 기자 나냐 히만다 자카 턱 딴세 넌자 바이 까만는 그래 예 꼭 사빠는 가게리 너럼 랭너 뭔가 믹서에 풀만도 믹서에 풀만이 박스에 사오 믹서에 풀간 거라고 그냥 이게 따보가 비드노 생각 파스트 타임 카이동 뭔가 바라라라라 야 사이미야 이게 이거 따보 턱고리 카이거 아왕 랩사 턱고리 많이 턱데 사카 힌 테스트 칸냐면 이게 턱 사카 이게 따보 때부리 동우다 이거 브라코 브롱 하디 야리바 nam bak saka lado hai ke dul kha bak saka chep ta bak saka batasa bak saka mithai ing to bai kha bin mo awang apren ki jono khashi ringda na nyan bagai gai ko yang ko kha awang dului tong tam te kha awang dului ki jono tabu hungkai ang to mukhang sujang do sai shi spike ra nai anga mungkin bono kok sa khai din chau sa kan sai shi gena nyang hong ka ang kana su phai ka ma ni kana wa iko tabu hong ka ang awan kon lai nang tot tam kon la ri ga gi hinja ka iko yang na sing na ji iko ma kol tong tabu khai aba kon la nai ma se wa sing khusru si thago kon la ri ngen ba ge hing ka tabu hong ka to ma ko loi dong ikoซึ่งตาบุกมาไว้awang kanyan bagai asuk jang ke tabuk first time agse awang sana ni kem no saria first time ang no sanai first time hinjak ting thaka first ang no sanai awang no tini sanan bagai khukte si keker heka yang ko na hadi fului nai na thnai tung heka pura koroma ka fuli to kha pura direct ke philchi de ya he philna ba maisha kering lor tana maisha to gang ga tik ja karang kham do ngmo mo to pura guria sosol jadi ba ke srap tong bai kha serap thangbayo ke ketui bai khai kasa sini bai khai kisa kufur hai nguta hangkai ko mo kufur nong thaka kisa khamsi khai ba sarum nukha hangke ketui bai khai kala nai thong nuguta hangkai ketui bai khai thok yang sini bai thok jo ma bo ketui bai khaiya sini bai mang khayu hangka ba tini tisa sini bai khai lai sabu kata lup soya ni bagai na hare kari ro hore hini kari ma ro ka iko saita se ho an saita hapanang saita janai ka bo sai je mano ma ya sai mi ase hangke tak janai ko mo fuli suka nai chokai excited khamyang to khata tabuk khai ang awang sai phunuk sirai norong no iko ma na hare yang muni jong bu musa ya ni bagai na hana gedi he
cai simi ku prom bising muka sing tong ka na ko ang bu ko simi step ko kiyo ti asi tu kra sa ka ko mus cai ko kutung ba ga mus muka ni ching tong na hadi bo sana mu jung man mu ya hin sa ga bo test khanya ba ge bo sana ba ge ba di ta dai kis kri kya dai nya phutu no khulum de jong ka khulum de ya ang sa ganang ta manga sing mani me ya dam ga ani bohong khuda ja lang jak ta bok ang sigang ma sagra nai bosar no khulum hayo bosar ka khulum ya pon kunung ya không mấy kutung cái thú chỉ cả sao guri tama cái cái bin bisa mari hanya cha na bagi bok hatina rồi ikok keran kai cái bufura hanya semia Februari masa hanya kok te 20-25 दिन पर hanya ne cái bonar ke nuta ke mono hanya ke bisa mari nusa na bagi bisa mari no maya khaisu gubo kutung amui iko alu bai jingari winai songjak ngete ba ko tamhinai u motor kwkrang bo kisari jakta bislei khugwinai mo hongke to ang no songmani video hongke sagui meya hongke yango hongke to ma hongke awang seri tongo kisa awang sana mujung jagu hinai ta hongke kasama jora ba Kokborok sungjak ta budai ke hingke tilai batasa te awang sogreng hingke jeng tabuk dol ke babu song ma song ang kesalai tongo ta hongke borok no kisa video sagui tongmani hingke yango hongke te kulu na hadi bo ke awang no tak tagui je thwngui jawo ini babu som kura awang reja ka som kura het ku thoi hangrai furu chini yango hongke to lutrok ruo hongke luto o kham tamnai phainai ta mokol nugya bo khali khunju khnawo hongke kham ro hongke to bo tamui mano hongke bono buirom romoi kalango buiromoi tuo hongke bini para hongke to ayang khwai boga bil phasin phong hongke borok no nugui belai no khairok kha ang bo mokol si kisa phano nugya bui je dige te himri kalango busuti himri kalangka bo busuti bani himthane amte position ta bo